pherangke abitung aphan akero piparlo, nanglitum aphan nangchohang pen apor ateng pen nanglitum nangpalitum thek apot. Lasi nelitum pi apotsi pini pherangke amei kephan nang pulo tangte nelitum isi asong, asong amen lake Inglong Arat Chingrum Asong pu. Lasi laso asong amahang apathek pen pini kechengsi pherangke amei kephan lo. Lasi laso along nelitum chingki chethan alam neli thanponpo. Pini niphai kethom, chiklo jonthom, di 2024, nelitum pini ladak Volongkom Aji alongsi mei doponlo, lapen ke statement sitame piji pusi nelitum chingvailo, lasi nanglitum aphan nangphanlo. Si kachingvai pen chenglok nanglitum aphan nangkehang alamthe abang ke nelitum ketok jir pen do, lasi Hemprek apharman nelitum risim kangtang ta orlo. Lapen ke nelitum akorte atum sitame apran kedam ta dolo. Lapen nelitum pusi chesongbom vangbom pen MoS nangchetok sitame pini arni ningkan kethom sosen nangparlo. Seta halaso MoS kachetok ahut ahokpet ke MoS chetok tera ilitum Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat kadokave akar-i Hemprek mate Article 244A si nangchetokdun nangji apotlo, lapen chetok long nangji apotlo. Seta halaso ahut, laso accord kachetokbom ahut, mate kachetok ahut, di, komane komane inut banghini atum kechokche lapen ke ha isi political a-through pen laso alo kachetok ahut nangkarchakdun nangji atum nangkarchakdun-edet apotlo ne pine. Di, amatsi Hemprek mate Article 244A abang ke chetok longledet amatsi MoS abangsi chetok longchotlo. Lasi halaso MoS tokdetlo, tokdetlo. Amat haladak abang ilitum aphan akanahok dokok pusi nelitum theklong. Kanahok kopilo pulo tangte lalo je seat kep abang keche aso atum aphan reserve pi nangji pu abang ketok dokok. Lake clause 2.3 along. La amatsi nelitum sitame pini ex cadres atum an sitame chingrum amatsi lason amei ta pado nangkoklo, lapen ke asong sitame isi social organization sitame amahang pathek nangkoklo. Tarmane pi apotlo pulo tangte halaso accord chetokdet pen nelitum ta ahokpet abang ke chingrum tong thekthedetlo. Chingrum seraksi laso clause 2.3 abang ke henodak pu nelitum ata chijongdun hai nangji pulo nelitum songhijan abangphu atum. Lapen ke komatsi laso accord along suhi akuridun ma, halatum aphanta nelitum ta pu nangji, ba lapen ke arjudun nangji pulo. Lapen ke komatsi nangtum aphan lason chetok nang pu pressure nangkurilo sar pu tame nelitum ta arjudundet nangji pulo. Seta arjudundetlo halaso ahut ke. Amatsi non akedetlo aphi abang ke nelitum sitame pu kalilo. Itum eklai dun nangpo. Pini ladak song throk pu chipupe sitame cadres kedo-an. Cadres pulo tangte ladak komane ke ex KPLT ta haipo, komane ke ex UPLA ta haipo, komane ke ex PDCK ta haipo. Di, amba komane ke ex KNLF ta haipo, komane ke ex UPDS ta haipo. Seta akachesong ke isi vet mati ho, asong kedo-an ta. Hemprek aphansi kachesong ke. Di, anta ha UPDS a-MoS punon 2011 ne ko-an MoS pu sitame MoS si longchotlo. Non 2021 MoS ta MoS si longchotlo. Amatsi halaso pen nelitum chematha, chematha, chemathalo. Itum kevangjilang arni ke dukrup la. Lapulo hejo. Lapen ke itum akemang along ta chongdoi thekthedet pu. Laso akamatha ta kedolo. Lasi nelitum Inglong Arat Chingrum Asong ta amahang pathek nangkok. Athe nelitum ha asong keklem kecheng ahut pen sitame nelitum komane aphan chethengji chechokji pule nelitum kedun kalidet ke. Hemprek apharman pusi nelitum kedun ke. Di, lasi Hemprek jongsi kelong nangji pulo tangte pini arni nelitum kadokave chingrum cherap pen pulo tangte Hemprek kehang along ta nelitum ajakong chipidun thekji. kevangjilang arni ke la-an suse pangtangdun thuji aphanta jakong chipidun thekji. Lapulo he kamatha abangke. Amatsi asong abangke itum ta isi asong amen pen le itum kadokave cadres do-an ta chingrum nang pusi IAC dei. Lasi nelitum akemang ta dak nelitum kejong pon do, lo ketok jir along ta. Seta nelitum ladak ta ketok pon do je nelitum akachesong chesong nang, nangja pon do pulo tangte, halaso abangphu, halaso aparty along sitame nelitum jakong pidunji pusi pini nelitum chingvailo. Lasi laso angbong pen akemang abangke lalo je inglong arat aphan cheraikom thip nangji, nombor isi do lake. Lapen ke nombor hini abangke kebe keche atum aphan KAAC voter list pen ingthan nangji. Lapen ke nombor hini matlo, voter list chot kali, land patta, lapen ke trading license sitame aron re pen atum aphan an abangke ingthan nangji pusi nelitum ladak akemang along abangke thaponlo, lake nombor hini lo. Lapen nombor kethom abangke Hemprek apharman kachesong along kaiketa arjapdun thipji pusi nelitum nombor kethom along abangke toklo. Lapen nombor phli along abangke ex cadres atum sorkar pen kopi ason ma kelong nangji. Dei, non ason rehabilitation ta kachinghon pen longreplo. Dei, kadokave ta lake longreplo pen. Lason thakthaksi nelitum aphan kapanong pen kopine KAP puta pangdaklo, council pen mata pangdaklo. Dei, lasi lahai along sitame nelitum cadres atum an longlap nangji pusi nelitum kamatha kedo. Lason thakthaksi kaprek kaprek nelitum apharman, ex cadres atum apharman ko-ansi government pen facility nangkepiji ma, nangkepiji kedolang ma, hala anta nelitum ex cadres atum aron ateng pen chelongdun lap nangji pusi nelitum dak jongponlo. Lasi pini song IACA pen kephapon, pherangke amei kephapon along abangke nelitum kacheparai lapen nelitum akemang alam kapaklangpon abangke lahenlo. Lasi nanglitum ahin pen kopine karjuji dolang pulo tangte nelitum secretary ta do, hapu organizing secretary ta do, finance secretary ta do, latum pen sitame nanglitum arjupon tame lapen neli ahin pen, neli president hoi pen nangpaklang ningje abangke lahenlo. Nelitum la AICA asong pen nanglitum aphan kiru pi parpiklo. Nelitum labangso asong mate la AICA asong pathek nangkok pulo tangte, ladak nelitum pini kachetong ke, kedamtang apor ahut sitame nelitum chitim ingphat kachepechek lapen ke det longri apharman kachesong aphan pusi nelitum tame labangso longri cheraikomji aphan pusi nelitum halabangso ahut tame habit tukong nam dolo. Lasi halaso tukong nam dodet pen puthot nelitum aphan sitame officer, tangte nelitum aphan keja atum dolang, alanglitum keja atum nelitum aphan nangjapon, nelitum aphan tovar beng matangte luti beng nangpaklugang do asonsi nelitum chetheklonglo. Lasi nelitum labangso apotsi kosonsi nelitum cadres ladak nelitum song throk matangte, ilitum song throk vet kachesongdun ta chokche. Athe Karbi Anglong arat, Inglong aso arat thurpak pensi ilitum chesong ande pulo tangte ilitum akemang chonchidetji apotsi itum asong hoi pen sitame ison bak ke ilitum chepaklang nangji pu pensi nelitum pini dak AICA asong tame nelitum amahang pethekdunlo. Athe ilitum labangso amahang pethekdun nangkok abang ladak athe pi tok tok ta langphelo. Non ephrang kevangjilang sitame Sixth Schedule area along ilitum Karbi atum det kalilo. Karbi punon, Mizo punon, Paite punon, Kuki punon, Siam punon, matangte Naga punon, dei, lahai atum pen an sitame isi majority pensi ilitum Karbi Anglong along akar-i non Article 244A lake non nelitum le keningje vong lapu kalilo. Kecheng aphrang pen ASDC movement ahut pen chenglok, Congress movement ahut pen chenglok, BJP movement ahut pen chenglok, non kedobom an sitame lang. Lasi non het jong tame ako parliament election tame MP election ta nangji debok hetanglo. Dei, la-an ahut an tame itum Karbi Anglong arat atum labangso akar-i Article 244A longlo pulote ilitum ikla isivet kedo ko-an ning arongji. Dei, laso ning arong pame nangji apotsi ilitum kechelong ateng pen tribal atum kelong nang ateng an kelongvek nangji apotsi labangso along kachesong ke kedamtang ilitum hele kaman besin ke-ot pen ke itum kachesong ke ali avelo lapen chun un-elo pu pen ajoine si nangsun ruplo nelitum an tame non kadokave a-cadres atum an ta pini ladak nelitum kachetong ke nelitum isong let lapu kalilo. Nelitum dak ke song throk chot kalisi nelitum tribal kedo-an atum aphan sitame rong rup matangte kadokave korte inggir atum aphan tame cherap cheto raprap nang pu nelitum kamatha do pen ajoksi pini nelitum song throk a-cadres chingrumpet pensi ex-cadres atum pensi nelitum pini labangso aika amahang kethek apotlo. Pini kipuji dolang mana atum karjuji dolang pura. Labangso pini, labangso pherangke abutung pen nelitum kepha along jasemet nelitum aika pu atim hui pen pherangke atum aphan neli lamjai aphrang kurvangthu kardom pajirlo. Nelitum labangso alam abangke lahenlo, nelitum inglong non amat nelitum la ex-cadre atum detsi nelitum non amat dolang. Sitame labangso along nelitum akejongpon lapen akemangpon alamthe abangke lahenlo. Nelitum inglong aso atum jokvan nangji. Lake nelitum inglong aso pulotangte nelitum Karbi chot kali. Mane dak tribal atum an jokvan nangji. Labangso kejokvan kelong nangji pu alamthe pensi pini nelitum labangso mei ingniponlo. Lasi nelitum jasemet non amat abangke nelitum ex-cadre nelitum detsi dolang. Labangso angbong pen jongsi nelitum keklem kedam mesen pulotangte labangso along pen rat rong rup atum anta nangchetodunji pusi nelitum ningdepon. Lapen labangso along pen nelitum kelangdam lapen kejongdam abangke nelitum methang pipo rong rup lapen sorkari sorkaman jirpo jirpi kethe keding atum pen chi-osi nelitum risim kangtang ot pen det longri longpat apharman kapejokji aphan pu nelitum ongdung arni habit dodamlo. Bonta nelitum labangso habit kedodam pen nelitum chitim lapen ching-ingphat, ereng kechepaso, lapen ongdung akorte lapen ingjir atum khei aphan pu kachesong labangso along amen pen ongdung atum apran kedam ta dolo. Labangso kechun un-edet pen apotsi pini ako nelitum isonbat ke ilitum ex-cadre atum tame klemdun nangji lapen ilitum ta pechundun nangji pu alamthe mathapon pensi nelitum chingrumponlo. Labangso akachingrumpon along abangke kevangji MP election lake non amatlo. Lasi labangso MP election ahut nelitum inglong aso lapen tribal aso aphan kerai thipji pu labangso aparty komat abangphusi aning kemema lapen komat abangphusi kechokma nelitum kangvai pensi election ahut cherapdun thekji. Nelitum aphan tangka pen kali. Nelitum tangka ke nelitum longbomlo lapen dambomlo, pevangbomlo, lapen cholongbomlo, junlongbomlo. Nelitum gari motor ta nelitum chelongbomlo. Bonta nelitum akemang abangke lahenlo tribal aso inglong aso jokvan nangji. Lapen keche kebe atum nelitum aphan nepecholong thorthedet nangji. Kadokave ason an, trading license pen chenglok, voreng anghoi pen chenglok, longle patta pen chenglok, sakuri bakuri contract pen chenglok seta nelitum akemang abangke inglong aso atumsi longchot nangji. Lahenlo. Lapen hini neli kipudun kangtung abangke pini neli labangso press meet pensi pulo. Nelitum labangso cadres atum an aphan, nelitum a-officer atum dolang, halatum tame aphan ta non pachinidunlo. Nangtum labangso asong amahang pethekdet apotsi nangtum nang-ingthanlap, nangtum aphan ke nang-ingthanlappo pu abangke alanglitum ningjejedet nangji. Atheke nelitum ke ningjejedet nangji pu kipudam alam abangke nelitum aphan nevansi nelitum aphan duty ibeng nebitikangkok. Nelitum amek kave ason, nelitum akeng katikok ason, pini nelitum plangdet. Nelitum kadokave atum anta nelitum keklem thekthedet ason. Pini alanglitum nelitum aphan nevan peme, Hemprek apharman aphan nevan amen pensi nelitum aphan nevan pilo seta nelitum aphan Hemprek alam ke nangchingki pidunde. Amethang aphan, jongjong aphan pusi alanglitum klemrong nelitum kethekdunlong. Labangso aning kangsamse, labangso kechechak un-e pen apotsi pini nelitum song amahang kepethek nangkoklo. Labangso song amahang kepethek nangkok lake nelitum inglong aso jokvan nangji. Rui thule thot. Lalo. Lapen nelitum labangso asong aphan, lapen labangso pini nelitum amahang kepathek lake pini nelitum ong-e, monit chetong un-edet haladak varsai, methang methang varsai kekom pen apot nangchetongdun un-edetlo. Seta kevangji lang arni abang ke nelitum along ongdung pen nangchetongripo pusi nelitum kejongdam. Lapen nelitum aphan pini la song throk along a-leadership mate nelitum asar atum nelitum aphan kether kehap pen nangklemkledet nangji. Lahenlo. Nelitum aphan kether kehap pen nangklemkledetsi alar ke alanglitum nelitum alongsi nangcherap nangji. Nelitum kejongdam abang ke. Atheke alanglitum ta Karbi ke. Alanglitum ta nelitum avi ason thakthaksi alanglitum avi ta ersip ke. Nelitum avi ason thakthak alanglitum ta. Alanglitum ta rot ak te alanglitum sudah, nelitum ta sudah. Thik ason thakthaksi labangso angbong pen alanglitum ta nelitum along nangkacherapdun thuji aphan ta hapon. Alanglitum aphan koirok la kali, nelitum koirokre. Lapen alanglitum aphan amanpi. Alanglitum keklem akam along ta nelitum cherapdun thuji. Lahenlo. Bonta isi alam neli ako neli pini organizing secretary labangso aika along pen kepudun thu abang ke. Alanglitum jongsi kopine tovar kangting anani ponbom nanglo tangte alanglitum aphan ta nelitum cherapdun thekthedetji. Lake klardak pen pini pherangke amei along pachini pon-iklo. Neli la-an pensi ningje pen ington iklo. PGR, VGR pu along ke labang ke, eke la bang la keche akhei atum ke lake alangtum methang ya diplo ta kali. Ako itum lo nanglong doji arat ta ave. Lasi itum mane Karbi Anglong CM tame apor pilo. Non di, kali malang apor pilo je la-an apen, la-an adet pensi latum aphan eviction nangji. Sitame alang jong, alang alam kaningje pen jongsi akam klemdam pute mithu ongchotlo. Lake itum ahin pen thak puthai. Ako jongsi alang jongsi council pen arnisi meeting arni along alang itum chepailo je eviction pu pulo apot klemkledet pute netum la IACA asong abang ke netum tame tarli dun nangkok lapen netum klem nangkok. Ako jongsi klemkledet pusitame lake ajat pusitame lake le CM atum klemkledet na. Netum ajat pusitame tame alanglitum aphan abang ke rat along la CM klem along, netum ke labang ke ajat pen sitame netum ke klem nangkok. Action ke-en pu netum ke lake. Athe jongsi action en-e pulote non kim apor ako jongsi kadokave hamphang Karbi Anglong rat asong atum achingrumpet pensi laso alam paklang-et pensi alang chipip thujoi pulote lake CM aphansi lasi lang nangkok kadokave. So la ko ta. Government along le along ke isi pudamlo pulote ba akhei atum dolo. Seta arleng atum lo do, la arleng atum jongsi la government along dolo pulote katharliji mone people of pulote la ke bang ke ilitum council keja, ilitum mo chinghon, mane CM aning arlo kamatha kehingno pulo. People of si laso akam klem dolo pulote arleng atum ke alangli methang Karbi Anglong melo jibo arleng abang chahai unrok, pen cholangrok. Tapi bang akhei aphan pulote asap oke, kaphiring sura dokok ma pusi neli ahin pen mane mathadam he. Amatsi ke, lasi laso aphansi la government along lo kedo teman ke tharliledet ma. Sitame non abang ke lahai nelitum labangso asong abang ke angtong sitame itum tharli lapu. Non ke. Okor la government along le along kedo chot ta kalilo. Bang akhei atum, itum arleng along le along non hala isi lam, koson lam yong te Rongnihang. Tu meyong meyang di, hadak ta inut Karbi along le si Muslim atum ne pini ti ekdom English ke-en sai di. Sitame lahai along le along a list pu-an itu ahem humri dai no. Jongsi humri dampo, alangtum aphansi pa-cancel si. Pulote itum song throk pini, song throk pulam, pudam dilo je all Karbi Anglong la itum inglong aso Karbi Anglong atum an abang ke laso along le ke itum song hoi pen chepahin ponpo, angtong along le si itum kosonsi kemiji ma, kosonsi laso a list ke-en pen kosonsi klem nangji abang ke itum chevai po lake. Action en po lake. VGR PGR along le aputhak hedi, number one ke council keja atum kangduk apot. Amethang a duty mate amethang alangtum kacheklem nangji ateng hedi, kacheklem thekthe. Nelitum ahoi pen kipudun nangtum le, kidu apot council keja atum. Council keja atum jongsi educated amu decide pulote pini VGR PGR along le aputhak ili Karbi Anglong arat atum lam thusung nangne ke. Pini kopi apotsi VGR PGR along le aputhak ilitum Karbi Anglong arat atum KSA ahoi pen chenglok, hamphang asong do-an ke ilitum chingrumpet pensi labangso adim along ke eviction nangpo aphan chot ta kalilo. Laso adim along ke High Court pen order do pu alam dolo. Tangte High Court pen order do pulote halabangso eviction ji aphan abangke te council pen selam oi pu kopi pusi labangso alangtum aron selamledet. Aron selam nangji pulo tangte lake amo pen jitu niki keklem tang ason thaksi council keja atum jongsi aron selamlo pulo tangte alanglitum hadak eviction nangdetji pu alam thangta ave. Lake alanglitum kethekthe lapen kilu apotsi lake council along alangtum kechari kethekthe apotsi lake pini arni VGR PGR along kedo a Bihari achonghan atum ke pini Karbi aphan ulta si non ilitum aphansi nang challenge thurong. Chetherak me non het jong ta social media along kami ko-an ne viral dei. Labangso ka-viral along aputhak ta ilitum kechelang mada, neli ketherak pi kedang ketheklong mada, ilitum CM aphan kopisi alanglitum kaningjelo, Bihari chonghan atum kaningje dei. Nang kecho nangji an dei, nang kecho nangji an pu alanglitum Bihari alam pensi ningjelo dei. Lahai kaningje ke alang CM sir chetherak an dei ma. Alang pi pulo therak thekthedet ke. Ma tangte alangli halabangso adim ke lahai Bihari gunda aphan ke alanglitum tong hadak kepangreng-o ma. Ma tangte neli arju ingtung alanglitum aphan, council atum aphan, haladak alangtum vote bank alangtum kechibi ma. Dei, alangtum vote bank aphansi kechibi ma. Ma tangte isi arju ingtung non puan ta VGR PGR along le non ta eviction thekthedet aputhak ke pulo. Ma tangte organization dei, ilitum khei amoi arbung, KSA dei, neli alangtum aphan kipu alam kali, alanglitum aphan neli, nelitum neli ning jangje pu alam dei, ma tangte alanglitum tong poisa cho-en-un-det tong ingsam ri ma non eviction thekthedet dei. Eviction ning lake, lake ilitum rat thorpak ning aron ave, chetherak me lake, council pen non dak kopi pusi eviction thekthedet dei. Lasi council pen eviction serang non. Labangso ka-eviction aputhak alangtum lasi kaphere ma. Lasi Karbi Anglong keja CEM, EM atum dei, alangtum matha nangji, nelitum ladak kopi pusi pini press meet nelitum kedo nangkok. Ma tangte nelitum pi pusi social media hoi a-through pen nelitum lam nangji nangkok pulo tangte. Mathatha, pini arni neli isi number one isi jokpon ingtung. Karbi Anglong ilitum mining an asita nelitum langdam senang. Sangti kanghu, koila kanghu dei, lahai along ta nelitum jong nang kenangsot. Langtha, Silveta akung hapu anung along an thoke, Silveta along thoke, ko-an asangti si dolang ma la inghu laplo. Dei, tangte lahai along forest atum pi pusi lang throng. Forest atum nangkanghu toi ma. Ma tangte department asor tong toi ma. Ma tangte KAAC kechari atum nangtoi ma. Ma tangte lahai jongsi nelitum khanglo pulo tangte nelitum vote ke BJP remdet pu botong pu-i ma. Kali, nelitum ke pini ke APHLC amonit pu nelitum kipu kali, Congress amonit pu kali nelitum ke, nelitum ladak cadres atum ke nelitum ke akeme akam keklem aphan nelitum akero pusi puji. Lapen ke akhengno along keklem aphan ke nelitum hala signboard along ta nelitum dolo, a logo along ta nelitum dolo hadak nelitum. Halabangso logo along nelitum ke neli ri arjam si nelitum ta bilo pipot pulo tang labangso logo ke nelitum kejongdun aphan dak chokche lang sir, ladak hengno lang sir pu laso aphansi nelitum a logo sitame bi. Lasi labangso logo kebi pen ke kadokave Karbi Anglong arat an tame chini nang, jong ramram nang, nelitum kejong chot kali. Even tribal area amonit an dei, ilitum tribal atum an ke, ilitum Karbi atum an ke akenangji kopisi akenangji ma, ephrang ibang ila akeme aphan an bang chesong raprap nang. Non VGR PGR along le thak pen nanglitum nangkarju. Labangso alam thak nelitum neli ning dukpik. Alangli nanglitum karju, alangli aphansi nanglitum question arjulo. Tame neli ta nang-raise dunlo, alangli thekthe lelo, nangthan mesenlo. Sitame nelitum neli ning kangpik laso alam nanglitum nangkarju media hoi pen, lasi pini media through pen alang than pachini ke lahelo. Council keja atum ke komjuri lo, lapen e council keja atum vote bank kachibi ajoine si pini arni PGR, VGR along leke eviction thekthedetlo pusi nelitum hoi pen ke jong thiplo. Neli kipu kangtung ke lahelo ho. Ilitum council keja atum kethekthe ponlo. Lapen ke ilitum kachipu alangtum 10 square feet ke Karbi Anglong along leke inchi isi ta alangtum pekon ke pusi alangtum pulo. Lapen government along lelong pusitame ilitum Karbi atum dodam pusitame alangtum ke nangpangkredun thek ke. Nangpangkredun ve thepik lapen number isi ke neli council keja atum aphan loksi akoi pi ingtung. Pi apotlo pulote ili Karbi dak even dak Bokulia chot ilitum Karbi Anglong arat atum ke nangli patta bonai ingtung tame patta kabonai aphan ta alanglitum ilitum aphan office le dam tame ilitum aphan patta kabonai aphan lahai anta ilitum aphan akerap ta ave lapen ilitum aphan lahai nangtok pipi dak iti. Laso apotsi anke alanglitum Bihar pen vangpo lapen ke Bihari atum vangpo ladak Karbi Anglong nangplengthup ke alanglitum dak klem aling pusitame alangtum tangka poisa dopo, latum patta akam le klem sitame alangtum aphan ke klem pi serak titi. Dei, ilitum Karbi atum ke patta aphan tame pudam meme. Patta aphan tame ilitum klem damlo pulo tangte, patta nangtok pipe si ilitum Karbi Anglong arat ke, ko-an 9 lakh ne Karbi Anglong a population dodra. Kadokave pangrumpet, ilitum general kadokave pangrumpet dei. 9 lakh population do sitame ilitum Karbi atum ke ko-an percent si non patta kelonglo. Neli hala vote a-percent neli keningje dam di. Patta kelong a-percent neli keningje dam. Ilitum patta kelong a-percent ke ajat ta ilitum Karbi aphan ke sai keme pu klemkle. Keklemji latum, vote kechopa asai pede klemji. Laso apotsi hala government along lelong kedo ke ilitum Karbi aphan pede kai eviction sele le dailo. Lapen konaso atum jongsi alangtum dolo pulo tangte konaso aphan nangke alangtum eviction ahe. Kedamtang Sarthe Phangcho de, Sarthe Phangcho de, sorry, Sarthe Kramsa. Alangli sitame lasonsi keningje. Karbi aphan alangtum ningje un, bang akhei aphan alangtum ningje le de. Labang ke ilitum chetherak dun meme. Lasi neli pherangke hoi athengno pen alanglitum council keja atum komjuri ong lapen thekthe pulo tangte chiriyan lap nang. Si nelitum puding. Lason athaksi nelitum pini ladak, lapuson, nanglitum aphan nangkachopha mate, nangtum social media athengno nelitum lam nangdun ke. Nelitum Karbi Anglong akar-i amon sam Article 244A nangkepachini ni komat asong. Labang big question. CM EM atum aning ave ma? Mate ne BJP along kedo a-Karbi atum aning ave ma? APHLC along kedo a-Karbi atum aning ave ma? Congress along kedo a-Karbi atum aning ave ma? La Article 244A alam ti ta hedi. Lasi nang jongsi Karbi Anglong chinghon duk, nelongri nelongpat chinghon duk pulote, Karbi Anglong akemang, Karbi Anglong ilitum akenangji. Esomar aphan hemprek kechibi ason le phole phokok kepi ason athak, ilitum ateng amang Central Sorkar lapen ke Assam Sorkar along along edi aphan ke Article 244A kelongji aphan ke Karbi Anglong arat atum thorpak si eklai vet donangji. Laso eklai vet kedonangji aphansi pini nelitum thangta thekthe chinine sitame nelitum la-an nelitum lam nangdun nangkok, nesi chepathe dun nangkok. Laso ajoine si nelitum nening kang ini pini nelitum laso along kachesong neli masi nelitum labangso kopi sitame neli thana paklang lo. Nelitum labangso kopi nangpaklang, kopi apotsi nangpaklang lo pulote, inglong arat aso-an isivet si ilitum cherap nangji, lapen isivet si ilitum chesong nang, eklai vet dun nang. Eklai vet jongsi ilitum dolo pulo tangte, ilitum hemprek kopi apotsi kelongledetpo. Hemprek ilitum kelong nangji lake, automatically si ilitum longlongji lake. Non masi ilitum vangjuiji. Lasi nelitum tame laso kamatha kaparsik dun dun ajoksi pini nelitum labangso asong, lapen labangso logo tame nelitum senglo. Lasi nelitum aphan nangpachinidun pai. Nangke lapulo lasi alangli ta Doctor Tuliram Ronghang akhai ta ningjelo. Lasi song prothom aphan abangke Karbi Anglong Police pen kesengji pulo. Laso keseng along abangke nelitum armu do ba cadres puno do dopik lasi laso angbong ke song throk pulo. Lasi hala kacharli ba do thok ave pu atum sitame jongsi bang 200 si ponji pu alam do. Sitame bang 200 an kali sita bang 200 abangke aphi alam do nelitum bang ko-an ma do. La-an bang ko-an ma nangpon la bangji pu asi nelitum abangke si, all cadres he. All cadres ahin ke lasi alangliphan ta la chun chun nangji pu alam le ya. Lasi aro la jo to thik ase la ta lapulo je hala kacharli kave atum to ba documents kave atum to pulote halat sita atum aphan sita isi mesen avarsai pi nangpo. Lapen jongsi ya ke halatum ta avarsai piponlo te nana ta ning choi thai ta avelo. Jongsi aro la thek ba halatum bang ave la mate kacharli do ta ho lahai thek to han chot pulote labang ta aro halatum ta ning koi hon duk son dukokpo lasi bang 200 chot kali. Nelitum aphan an sitame nangpon lap nangji. Lasi bang 200 vet pulote nelitum abangke laso arding along itum sangdun kokji. Sangdun kokji lapen ke bang 200 vet pu abangke koi ni nelitum asong ahin pen ta. Lasi bang 200 kali si nelitum bang ko-an asong throk along kedo, laso apor la-an aphan abangke pon lap nangpo. Lapen aro neli aro isi alam ningje itum, non la solar project along ta nelitum amendment si vanlo. Seta nelitum aphan dak kopilo dak do. Ajat ave, nelitum aphan ajat ave pinsi la non dak along sitame nelitum bang ko-an cadres doma, an atum aphan ta pon lapji aphansi neli alanglitum aphan ta choningrilo lapen ke non damtang an sitame non pulo kita nelitum aphan chetheklong mo nelitum abela. Lasi laso bang abangke alangli sitame Doctor Tuliram Ronghang sir sitame labang ke alangli tame kamonti kenangsot, nangbuji kenangsot lalo yo. Lasi amo pen puibom a police abangke lake nangponvek ni, nelitum aphan bang ko-an doma song throk anglong vangbom nangponvek ni pu labangke. Nangponvek ni amo pen asonsi aro kacharli do ave halatum ta isi facility pi nangpo. Ba chu ason je lason pini sitame loan ton data bi to ya to halatum ta pi tame sitame nelitum ke la labang 200 abangke nelitum abangke kroidunde chenamlo. Lasi neli lam me pon ke si pen ko.